pinggang ingeklah samui nan kamamanta alu tata ruang lapatatigo samui tapi jak nan indah mati karena pituah rang tua untuk pakaian kabaken diri kok nan mudo pamaga kampuang kok nan tuo tampe batanyo jalinlah raso sasamo gadang ike karajo elok buruanyo kok nan mudo pamaga kampuang kok nan tuo tampe jalinlah raso sasamo gadang pikir karajo elok buruanyo alu tata ruang lapatatigo samui tapi jaknan indah mati karena pituah rang tuo untuk pakaian kabaken diri bagurau orang bagurau awak digalanggang usah bakaca pinggang ingeklah samui nan kamamanta alu tata ruang lapatatigo samui tapi jaknan indah mati karena pituah rang tuo untuk pakaian kabaken diri kok nan mudo pamaga kampuang kok nan tuo sampai batanyo jalinlah raso sasamo gadang pikir karajo elok buruanyo kok nan mudo pamaga kampuang kok nan tuo sampai batanyo jalinlah raso sasamo gadang pikir karajo elok buruanyo alu tata ruang lapatatigo samui tapi jaknan indah mati karena pituah rang tuo untuk pakaian kabaken diri